5 fakta unik anjing yang jarang diketahui. Pertama, anjing bisa mendeteksi emosi manusia. Anjing dapat mendeteksi emosi manusia dengan menggunakan penciuman mereka yang tajam. Mereka dapat mendeteksi perubahan kimia dalam tubuh manusia yang terkait dengan emosi seperti stres, kegembiraan, atau kesedihan. Kedua, anjing memiliki jendela di otak. Anjing memiliki area di otak yang disebut jendela yang memungkinkan mereka untuk memproses informasi visual dan audio secara simultan. Ini memungkinkan mereka untuk mendengar dan melihat sesuatu secara bersamaan. Ketiga, anjing bisa berbicara dengan bahasa tubuh. Anjing dapat berkomunikasi dengan bahasa tubuh mereka, seperti mengangkat telinga, menggerakkan ekor, atau menunjukkan gigi. Keempat, anjing memiliki jam biologis yang akurat. Anjing memiliki jam biologis yang akurat dan dapat mengetahui waktu dengan menggunakan penciuman mereka. Mereka dapat mendeteksi perubahan kimia dalam tubuh mereka yang terkait dengan waktu. Kelima, anjing bisa mengingat 100 kata. Anjing dapat mengingat hingga 100 kata dan perintah, membuat mereka salah satu hewan yang paling cerdas di dunia. Mereka dapat belajar dan mengingat perintah seperti duduk, berdiri, atau ambil.